Hola chicos, hoy me van a estar acompañando a arreglarme para el bautizo de la hija de mi mamá. Comencemos. Bueno, yo ya tengo la ropa lista, lo que me falta es maquillarme. Voy a hacer un maquillaje fácil y sencillo porque ya no me gusta tanto maquillarme, pero bueno. Así que bueno, me voy a maquillar. Si se ve rosado es por las ventanas que son rosadas y ilumina mucho rosado. Aún no me compran peinadora, por eso que estamos en el piso, así que... Bueno, ya me puse crema, ahora me voy a poner polvo. Bueno, ya me puse polvo, ahora voy a ponerme las sombras en los ojos. En el párpado es la cosa. Bueno, estoy despeinada, ya me alisé el cabello y bueno, pero me falta peinármelo. Así que bueno, voy a ponerme una sombra que es rosadita, así que bueno. Bueno, ya me hice los ojos, los párpados. Ahorita no se ve porque la cortina es rosada, entonces bueno. Pero ya más tarde cuando salga, cuando termine el maquillaje, salgo y se los muestro. Ahora vienen las cejas. Pues sí, yo ya me pino las cejas. Ya me hice las cejas y ahora es el brillo, o sea, el labial. Bueno, ay, perdonen el desorden que tengo allí en mi closet. Y ya se los voy a mostrar. Bueno, en cámara se ve diferente al espejo. Pues sí. Ya cambié de cuarto. O sea, ahorita estoy en el cuarto de mis padres. Porque en este pues están las cortinas más claras y bueno. Solo me falta es el peinado y los zapatos, que no sé qué ponerme. No sé si unas sandalias, las botas o los zapatos beige. No sé, de verdad no sé. Y yo ahorita les muestro el outfit completo. Creo que se los voy a subir en un short. Porque en un short. Sí, creo que es la cosa así. No sé cómo se diga, bueno. Pero esta es la franela, miren. Tiene estas manguitas, ¿sí? En las dos. Es como plateado, cositas ahí doradas, entonces bueno. Y tiene esta cosa, así, que es súper mega cómodo, de verdad. Es mega cómodo y un short negro que ahorita se lo muestro. Así que, como ya estoy lista, le voy a mostrar a mi mamá. Tiene la música de feliz cumpleaños, no sé por qué, pero bueno. No, esa es la de Merlina. Bueno, ya le mostré a mi mamá. Ahora sí me voy a peinar, que ya estoy cansada de estas greñas sueltas. Bueno, pero primero voy a hacer algo. Ya vengo. Bueno, ya me puse las cholas, las medias. Pero ahora voy a acomodar mi cama. Porque la bebé ya tiene un mes de nacida. Pero tiene que estar en un lugar que no haya tanto ruido. Y como mi mamá bueno, pone música a todo volumen. Pues bueno, entonces la ponen en mi cuarto para que ella duerma. Y bueno, esta es la cortina. Y pega un sol horrible en mi cuarto. Así que bueno, la voy a acomodar, así que ya vengo. Me estoy acordando que hace 2 meses o un mes que no grabo un video largo. Lo bueno es que mi cama es chiquita y se arregla un poco rápido. No he empezado, pero bueno. Bueno, ahora sí, ya dejemos de chistosita y ahora sí a comenzar a ordenar la cama. Bueno, ya acomodé la cama. No sé si ahí se ve, pero ahí la acomodé.
Ahorita son las 9:06. Tenemos que ir saliendo al menos a las 9:30 porque el bautizo es a las 10. Entonces, bueno. Ahora se me olvidó lo que iba a decir. Bueno, yo creo que ya este video llegó a su fin, así que nos vemos en otro video. Bye. Bueno, en el short les voy a mostrar todo mi outfit y todo. Bye.